Tervist, Head Objektiivi fookuses saate vaatajad. Tere tulemast taas jälgima meie saadet. Objektiivi kolumnist Ivan Makarov on kirjutanud kaks kolumni järjest sellisest nähtusest, mida me võime nimetada Eesti Vabariigi presidendi määramised ja mõtlesime täna kommenteerida seda siin ka fookuses saates. Viimane artikkel oli eriti huvitav, sellepärast et Makarov ütleb siin ära, et tegelikult Eesti Vabariigi presidendid pole enam ammu olnud Eesti rahva presidendid, vaid nad on lihtsalt mingisugused kitsa ringi ametnike poolt määratud funktsionärid, poliitilise äri konkreetne tulemus. No täiesti adekvaatne suurepärane analüüs Eesti presidendi määramistest. Räägime ja mõtleme kaasa selle teema siin tänases fookuses saates. Ja väga tabavad artiklid on olnud need Ivan Makarovi poolt kirjutatuna nagu ikka. Ja iseenesest tema viimases artiklis on ju juhitud tähelepanu ka sellele, et ühel poolt küsitakse, miks presidendi valimiste jutumärkides kampaania pole nagu alanud, et keegi nagu ei tee kampaaniat, aga teiselt poolt, kas me juba ei ole tunnistajaks mõnda aega nendele kampaaniatele, mis lihtsalt on võtnud sellise vormi, mille puhul avalikus ei saagi päris hästi aru, et tegemist on presidendi valimiste kampaaniaga. Et näiteks see, mida siin Eesti Ekspressis on tehtud Jüri Ratase aadressil, kus on ilmunud ju artiklite seeria juba, kus kujutatakse teda sellise alkohoolikuna, kes on tuulutanud lubamatult palju maksumaksete raha. Noh, Makarov osutab ka sellele, et kas siin ei pruugi olla tegemist meil juba presidendi valimiste kampaaniaga, loomulikult mitte Ratase kampaaniaga, vaid mõne teise kandidaadi kampaaniaga, kes lihtsalt oma nägu selle kampaania tagant paista veel ei lase, kui üldse kunagi laseb. Ja täiesti põhjendatud on ka küsida seda, kas tegemist ei või olla Kersti Kaljulaiu nii-öelda presidendi valimiste kampaaniaga. On ju selge, et Kaljulaid vist, nagu ma aru saan, ikkagi hellitab seda lootust saada Eesti rahva emaks ka teiseks ametiajaks. Ja ilmselt võib ta tunnetada ka seda, et Ratas on tema peamine konkurent, seda enam kui vastab tõele see välja käidud spekulatsioon, et praeguse koalitsioonileppe üheks kirjutamata punktiks on see, et Reformierakond saab küll peaministri koha, aga Keskerakonna otsustada jääb siis, kes on president. Ja kui Keskerakond on võtnud nõuks panna sellele kohale Jüri Ratas, siis on ilmselt Kaljulaiul ka põhjust muretseda ja tegutseda selle nimel ühel või teisel viisil, et see peamine konkurent saaks, noh, kuidas öelda, kõrvaldatud kõlab liiga kangelt, aga et tema šansid saaksid kõrvaldatud, ütleme nii. Ja no loomulikult ma ütlen uuesti, et ega mina ju praegu ei väida, et see niimoodi on, aga selline spekulatsioon on õhus ja see vaatab vastu ka Ivan Makarovi artiklist. Täiesti võimalik, et asjad nii ongi. Ja Ekspressis ilmunud lugude seeria muuseas Jüri Ratase kulutustest omab kõiki sellise poliitilise vastukampaani ja Stratkomi kampaani ja tunnuseid. Et see on põhimõtteliselt selline karakter mõrv, et üks Eesti Vabariigi kõrge ametnik Jüri Ratase näol siis põhimõtteliselt tellib jooke autosse ja siis laristab rahva raha. Huvitav on muidugi märkida seda, et kui võrrelda eelnevate peaministrite kulutusi omavahel, mida minu teada nendes artiklites tehtud ei ole, siis milline pilt sealt tegelikkuses vastu vaatab, et millised on peaministri büroo püsikulud just nimelt sellisteks esinduskuludeks. Seda oleks huvitav teada saada. Ja ma ei oleks sugugi üllatunud, kui need püsikulud oleksid umbes samasugused ja umbes samasugustele asjadele nagu Ratase puhul peaministri büroo kulud on olnud. Ja siin jah, me näeme nagu mingisugust, noh, ütleme jällegi, me ei tea, eks ju, kelle kampaania see on, aga me näeme nii-öelda siis tõelist nii-öelda poliitilist vastukampaania tunnustega lugu. Et ütelda, et see on lihtsalt mingisugune ajakirjanduslik, kuidas öelda, välja tulemine Ekspress Grupi poolt, seda tänases
korruptiivses õhkkonnas tänaste poliitiliste mängudega Eesti ühiskonnas, tänases lehmakauplevas Eesti ühiskonnas, tänases PR-seltskondade poolt domineeritud poliitilises diskussioonis ei usu mitte keegi, see on selge. Kuidas Ekspress on sellega seotud, kui palju on ja kellele tööd tehakse, see on muidugi nii-öelda küsimusmärgi all, aga et tegu on poliitiliste tunnusjoontega, kampaaniaga, see on tundub olevat vähemalt kõikidele, kes natukenegi midagi teavad meedia tänapäevases toimimises täiesti selge. Jah, nii ta paistab olevat küll, et kuidas see vana ütlus oli, et kui miski, ma tean, et seda ei saa nagu absolutiseerida loomulikult, aga kui miski näeb välja. Täpselt, nagu see oli lammas. Nagu jänes hüppab mööda põldu ringi ja hälitsub. No ma ei tea, kuidas jänes hälitsub, aga võib-olla teeb paar piuksu ka, täpselt niimoodi nagu jänes piuksub. Jätab jänesi jäljed. Jätab jänesi jäljed, et siis ta tõenäoliselt on jänes. Nojah, et ühesõnaga selline kahtlus igal juhul on õhus. Aga huvitav on muidugi ka see, et kui nüüd tagasi tulla selle juurde, mida sa alguses ütlesid Ivan Makarovi artikli kohta, siis et minu jaoks on kogu selle asja kõige suuremaks selliseks naeruväärsuse aspektiks asjaolu, et me ikkagi räägime ju Eestist kui demokraatlikust riigist. Et siin Eesti esindajad loevad Valgevenele moraali, kuidas peaks ikka demokraatia põhimõtteid austama ja Ungarile meeldib meil moraali lugeda siin ja Poolale ja no rääkimata siin teistest riikidest, kaugemates maailma kohtades, ehk kuidas ikka demokraatia ideaali austusega on teil lood seal kehvad. Ja samal ajal siis meil siin oma riigis, eks inimesed taha nagu märgata elevanti toas, et meil on ilmselge demokraatia defitsiit, kui rahvas ei saa lihtsalt valida endale ise riigi pead. Elementaarne asi peaks olema, millest me üldse räägime, võt sagel ongi see, et me kuidagi harjume ära selle mõttega, et noh, hea, meil on siin küll ikka erinevad probleem, aga üldiselt meil on ikka demokraatlik riik, aga siin ikka midagi ei ole. See eeldus kui selline vajaks ka ikka jälle küsimärgi alla seadmist. Meil ei ole siin mingisugust demokraatliku riiki tegelikult. Ärgeme tehkem nalja. Eesti ei ole demokraatlik riik. Eesti on deklaratiivselt demokraatlik riik, vaadata põhiseaduse esimest paragrafi ja muud sellist. Aga reaalselt ei ole Eesti demokraatlik riik. Ja lihtsalt see on üks selge väljendus sellest, et kui ikkagi rahvas ei saa endale ise valida riigi pead, no siis pole mõtet demokraatist rääkida. Ja mitte mingisest põhjust selleks tegelikult reaalselt ei ole. Miks ei saa rahvas valida endale ise riigi pead? Mis see reaalne põhjus on? Miks see võiks siis saada rahvas valida ise endale riigi pead? No kui te ei usalda rahvast, ütlete, et inimesed on nii lollid ja saamatud, ja manipuleeritavad ja kõik võimalikud muud adad ka küljes, et ei saa usaldada sellist asja, no siis tuleb see ka otsa välja öelda. Aga sellisel juhul muidugi tekivad ka mitmesugused muud küsimused, et kuidas siis saab näiteks riigikogu valideks see sama seltskond, kes on nii loll ja küündimatu ja manipuleeritav, kuidas ta saab, ma ei tea, rahvahääletusel otsustada näiteks Euroopa Liiduga liitumise üle, kui ta on nii loll ja küündimatu, eks. Et siis peab olema mingisugune loogiline järjepidevus, et kas rahvas on suuteline sellist vastutust kandma, et ise poliitilise otsuseid langetada või ta ei ole suuteline. Kui ta nüüd, kui me lähtume eeldusest, et ei, ta ikka nii loll ei ole, et ei ole suuteline, vaid on, no siis tekib järgmine küsimus, miks ta siis saa enda riigi peal ise valida. No öelge mulle siis reaalselt põhjus. Ja muidugi eriti huvitav on ka see, et eelmiste niinimetatud presidendi valimiste järgselt, mis kujunesid totaalseks farsiks, no ma ei tea ühtegi inimes, kes ütleks, et ei, see ei olnud fars, et see oli igati normaalne ja loomulik protsess, kus ma ei tea, kuude viisi vaieldakse seal, kes võiks olla see president, siis lõpuks tõmmatakse siis, et nagu kuskil tagataskust mingisugune must abune panakse see lauale ja pumm, meil on president, rõõmustagem niimoodi. No see on farss, see pole üldse mitte midagi pismist demokraati tunnustega. Ja siis ikkagi, ka pärast seda protsessi mingi korrektiivi ei tule. Mingist eelnõud parlamenti reaalselt ei esitata, erakonnad ei suuda nagu nii kaugelegi jõuda, et tuleks ja hakkaks nagu asja arutama tõsiselt võetavalt. Ja viis aastat hiljem oleme täpselt samas olukorras, jälle hakkame seda farssi läbi mängima, jälle mingid suhtekorraldusbüroot teevad mingisuguseid manipulatiivseid infooperatsioone, selleks, et üks kandidaat kõrvaldaks teist ja esimene jälle või teine jälle esimest ja lõpuks siis jälle, me ei tea, mingisugune suvaline tegelane kuskilt tõmmatakse välja pannakse lihtsalt pukkina, et see on naeruväärne lihtsalt.
ja noh, viimane asi, mis ma ütlen seonduvalt selle mõttega on see, et kui me vaatame ka naaberriike, siis huvitav, et näed, seal on ikkagi peetud võimalikuks anda inimestele võimalus ise endale riigi pealt valida. Noh, Venemaast ei hakka rääkima, aga seal on üleüldse presidentaalne riik, eks ole, aga rahvas reaalselt valib endale presidendi. Nii, ma ei mõelda Venema kohta niimoodi seda ja teiste kolme, aga fakt on see, et Venemaal saab rahvas ise presidenti valida. Aga küsimus ei ole muidugi Venemaas, et Soome ei ole presidentaalne riik, on parlamentaarne riik. Ometi ikkagi rahvas valib ise endale presidendi. Nii. Leedu, sama asi, minu mäletamist mööda, kui ma nüüd eksi. Emmas kummas ei olnud, kas Lätis või Leedus, aga minu mõttes Leedus valib rahvas. Või Lätis, väga vabandan, kui ma praegu eksin, aga see ei ole tegelikult tähtis ka. Igal juhul on mitmel pool ka sarnase parlamentaarse riigikorraldusega riikides rahvale antud võimalus valida endale presidenti, mis tõttu ei ole ka üldse asjakohane see argument, et no, rahvale ei saa anda presidendi valimise õigus sellepärast, et siis tuleks laiendada ka presidendi volitus. Ei tule, need ei ole kuidagi oma vahel seotud. Et täiesti ka selliste volitustega, selliste väga piiratud volitustega, nagu presidendil Eestis on, võiks seda valida rahvas. No, rääkimata sellest, et kui eeldatakse, et rahvas on rumal ja presidendil eriti volitus ei ole, siis võiks tuua hoopis tükkis vastuargumendiks selle, et kui rahvale üleüldse midagi anda valida, siis võiks talle anda valida presidendi. Eeldades, et presidendil mingeid erilisi volitusi ei ole, et kui juba farssi mängida, siis oleks selle sama loogika järgi hea valida president rahva poolt just nimelt, sellepärast, et presidendil volitusi eriti ei ole. Aga see presidendi nii nimetatud valimise või tegelikult, nagu ma saate alguses ka juba ütlesin, peaks seda kasutama süstemaatiliselt seda terminit presidendi määramise protsess on täielik fars ja seda tuleb ikka ja jälle rõhutada, et see, mis tegelikult toimus siin 5 aastat tagasi, oli täielik fars. Põhimõtteliselt seda ka muuses Ivan Makarov toob väga teenekalt esile, et see isik siin ei ole saanud mitte ühtegi rahva häält. Tal on 0 rahva häält. 0. Mitte ühelgi valimisel mitte kunagi ei ole Kersti Kaljulaid osalenud ega saanud mitte ühelgi valimistel mingisugust rahva mandaati. Ta ei osalenud isegi presidendi valimistel. Ta ei osalenud ei kummaski voorus, ei esimeses riigikogu voorus ega teises valijameeste voorus. Alles siis, kui mindi tagasi riigikokku ja oldi patiseisus, siis toodi musta hobusena, valge hobusena, ükskõik mingisuguse hobusena välja siis Kersti Kaljulaid. Niimoodi. Olukorras, kus rahvas ei teadnud, kes ta on, isegi meediainimesed ei teadnud eriti, kes ta on ja tegu on põhimõttes täieliku nii-öelda farsiga, eks ju, et noh, et me oleme siin praegu tunnistajaks sellele, kuidas lihtsalt riigikogu tagatoad on määranud Eesti rahvale mingisuguse Euroopa Liidu ametniku, kes nimetab ja keda rahvas peab nimetama presidendiks. Ja see tuleb nagu ikka jälle nagu välja tuua, et see, esiteks see on see fars, aga ma hea meelega loeksin ja siteeriksin ühte Ivan Makarovi eelmist kolumni, kus ta kirjeldab Eesti Vabariigi presidendi valimisi sellisel viisil, nagu seda põhimõtteliselt võiks välja tuua mingisuguses Vene maffia filmis. Et ütleb, et kokkuvõtlikult, et Vene maffia filmides nähtud kuritegelike grupeeringute juhi valimine on väga sarnane sellele, mida me näeme Eesti presidendi määramiste protsessis toimuvat, et kui sa lubad, siis ma loen siit natukene. Kui Eestis räägitakse tõsimeeli mingisugusest lähenevatest presidendi valimistest, kirjutab Makarov, siis tulevad millegi pärast meelde kaadrid filmist, kus organiseeritud kuritegevuse grupeeringud ehk kriminaalide parteid valivad endale üldjuhatajad. Ma teen siin väikese kommentaari. Ta võrdleb parteisid muuses ka kriminaalide pandedega. Igal ühel on oma mingisugused huvitavad ideed, oma võimu piir, kus ta võib siis tegutseda ja loomulikult võimu tahetakse selleks, et oma enda võimu
võimu kasvatada, mitte selleks, et üldist heaolu kasvatada või et riiklikku heaolu kasvatada, vaid lihtsalt oma enda grupeeringu hüve maksimeerida. Valitseja kaasosalistest kandidaat töötleb autoriteete, lubades igale midagi, ühele tõrksale pannakse autosse pomm, teisele näidatakse häälesaamiseks talle 10 aastat külmas kohas tagavaid pabereid, kolmandale loovutatakse stripiklubi, neljandale $100,000. See on see lõik, mille ma valisin välja siia selle artikli sissejuhatuseks. Lõik ise on natukene pikem, aga toob nagu suurepäraselt esile selle, et see sama nii-öelda see lehmakauplemine, mis seal parteide tagatoas käib, meenutab just nimelt selliste endküüned enda poole hoidvate grupeeringute omavahelist kemplemist, mille kemplemise tulemusel ja kompromissil siis pannakse paika keegi, keda nimetatakse selle grupeeringu nii-öelda kapodei tutti kaapi, eks ju, kõikide peade peaks. Jah, loomulikult see on kujundlik keel, mida Makarov siin kasutab, et Makarov ei räägi loomulikult sellest, et kellegile reaalselt antaks $100,000 või kellegile pandaks autosse pommi, meil ei ole selle suunalist nii-öelda tõendusmaterjali ja me ei usu ka, et Eesti presidendi valimistel selliste panustega mängitakse, aga siiski see mentaliteet on seda moodi näeb välja. Ja mis selles mentaliteedis kõige kurvemat on just nimelt see, et me räägime tegelikult ju riigi pea määramisest või valimisest. Me räägime sellisest institutsioonist, mis peaks defineerima kogu riiki, aga see valitakse ja määratakse sellisel viisil, et mingisugused parteid, grupeeringud hoiavad küüsi oma poole ja siis lükkavad sinna siis ühiste kompromisside tulemusel oleva kandidaadi sinna riigi juhtkonda. Me ei näe riigimehelikust, me näeme lihtsalt mingisugust grupeeringute kompromissi. Ja no mitte, et see kõige olulisem asi oleks, aga võib-olla võime mainida ära ka selle, et tegelikult see kompromiss näiteks, mis tehti 5 tagasi Riigikogus selleks, et Kersti Kaljulaid panna Eesti Vabariigi presidendiks, määrata parteide tagatubade kokkuleppel Eesti Vabariigi presidendiks, on ju ka isiklikult täiesti lugupidamatu nende inimeste suhtes, kes reaalselt osalesid selles protsessis, mille kaudu peaks siis president saama ametisse määratud lõpuks Riigikogu või siis valimiskogu poolt. Noh, nimetame seda valimiseks. Noh, tinglikult võib seda nimetada ka valimiseks, eks need kogud valivad, eks Riigikogu valib või valimiskogu valib, aga rahvas ei vali, no selles mõttes peab seda valimise sõnaga olema siin ettevaatlik. Et isegi seda ei ole, protsess päädib siis sellega, et no, loogiline lahendus sellel oleks see, et okei, keegi ei saa piisavalt hulka hääli ja nüüd absoluutselt viimane voor on see, et presidendiks saab lihtsalt see isik, kes saab kõige rohkem hääli, ongi kõik. Saab vähe, saab palju, kui saab rohkem kui järgmine, siis tema ongi president. No, selle puuduliku protsessi nagu, no, selline ultimatiivselt veel nagu mingit nägupäästu lahendus võiks olla selline. Aga mida siin tehakse on see, et sa solgutad inimesi, ma ei tea, mitu kuud selles presidendi valimiste, nii-öelda valimiste kampaaniates, debattides, asjades, mõlludes, siis läbi riigikogu erinevate voorude, siis läbi valijameeste kogu erinevate voorude ja lõpuks viskad nad kõik annad kõikile põhjaltikudel jalaga tagumikud, et me paneme hoopis Kersti presidendiks. No, see on täielik jama nagu, et no, kuidas sa niimoodi saad teha? No, see on lihtsalt nagu, noh, pole sõnu lihtsalt, noh. Et kuidas sa saad üldse tulla? Ma tahaks teada ennast Kaljulaiu vaatevinklis, ka kuidas saadsuks sellise ettepaneku, kui üldse nõus olla? Elistab selle Eiki Nestorgi, kuule Kersti, et kas sa ei tuleks, hakkaks meil presidendiks? Kuule, kuhu ma hakkan sul? Ma pole ju osalenud kui presidendi selles niinimetatud valimiste protsessis. Ma pole voorudes, kui see on ju lugu pidamatu täiesti teiste kandidaati suhtes. Niimoodi ei saa teha lihtsalt. Aga ei, mitte mingi taktitunnet ka ei ole, et ei, no miks mitte, et tulen ikka ja hakkan ja niimoodi keegi teagi, kes sa oled, põhimõtteliselt ühtegi häält sa mitte kuskilt saanud ei ole. Ja mis on kõige pulli muidugi selle juures on see, et siis sa veel hakkad pärast ette kujutama, et sa oledki veel mingi autoriteet, eks. Ja tajaks siis sellist madalat profiili, et oledki selline, noh, tegelikult selline, noh, kuidas öelda, mingi asen, koha täide, eks, ega see mingi päris president ei ole, et see pole osalenud ka valimistele. Häda president. No jah, see ka hädaga tuli midagi leida, et noh, tulid appi, noh, suur tänu, eks, süsteem on nii puudulik, et kuidagi tuli ära lappida, et tulid appi, aga ole nüüd hästi vait, eks, 5 tee ära lihtsalt võtta seal kätle inimestega ja kuuluta seadused välja ilusasti ja
teeb , ma ei tea , seal ettepanek kellelegi valitsuse moodustamiseks , no nagu põhiseadus ette näeb , kõik need standardprotseduurid , aga üldiselt ole nagu hästi-hästi tasa , eks , sest sul tegelikult kõik saavad aru , et ei ole mingit autoriteeti . ja kui sa hakkad ette kujutama , et sul on mingi autoriteet , siis see asi muutub kohe naeruväärseks , eks , ja noh , ongi muutunud totaalselt naeruväärseks ammu juba . kutsub sinna Kadriorgu parteide esindajad , et moraali lugeda nendele , nii ma tahaksin noomida niimoodi , mida , kes sa oled , vabandust , et midagi noomima siin hakkad . tuled dressibluusiga parlamenti on ju nii-öelda , et sõna on vaba niimoodi , jalutad välja sealt valitsuse ametisse vannutamiselt , kui Marti Kuusik annab ametivannet , kes sa oled , vabandust , noh , kelleks sa pead ennast . aga ei ole , mitte midagi ei ole . aga jah , ma tahtsin selle eest ära märkida , tegelikult see on ka teiste inimeste suhtes lugupidamatu , aga nüüd tulles tagasi selle põhimõttelisema probleemi juurde , siis ma ennem ütlesin , et noh , meil ei ole siin Eestis tegelikult tegemist demokraatliku riigiga , aga sind kuulates ma mõtlesin , et tegelikult on täiesti põhjendatud küsida ka seda , kas meil üleüldse on tegemist siin riigiga . sest see on ka tegelikult täiesti tõsine küsimus , et me kujutame ette , et meil on siin riik , eks ole , iseseisev riik , no iseseisev ei ole , eks , demokraatlik riik , demokraatlik ka ei ole nii . aga kas meil üldse riik on või ei ole ? eks see küsimus on ka tegelikult täiesti põhjendatud , sest võib olla niimoodi , et me oleme võtnud vastu mingil hetkel põhiseaduse , me oleme hakanud kujundama mingisugust institutsionaalset süsteemi , eks , nimetades seda asja siin demokraatlikuks vabariigiks ja nii edasi , aga vaikselt annad ära asju pidevalt niimoodi , muudad kogu seda süsteemi , kuni ühel hetkel jõuad olukorda , kus sa pead küsima , kuulge , aga kas see üleüldse on enam riik , eks . noh , see on tüüpiline näide , eks , mida võib tuua , et kui sa ostad omale Mercedese , mingisuguse S-klassi Mercedese , eks , ja jah , noh , ongi S-klassi Mercedes , suurepärane ilus auto , eks , aga noh , kitsas on käes , kuidagi hakkad vaikselt sealt nagu juppe ära müüma niimoodi , et noh , ühel hetkel müüd ära sealt , ma ei tea , noh , mootori näiteks ja paned asemele sinna mingi VAS 2107 mootori , noh , mehed teevad , keevitavad , panevad , saab sõita küll niimoodi . juba on väga põhjendatud küsimus , et vabandust , kas meil on siin tegemist nüüd Mercedesega või ei ole enam tegemist Mercedesega , eks . ja noh , mingil hetkel vaatad , läheb veel kitsamaks kätte niimoodi , müüd ära näiteks nagu noh , väljad ja rattad . et noh , mul ei ole otseselt neid vaja , et ma saan seal magamas käia seal sees niisama ka , eks ole , et teed ukse lahti , lähed sisse , lased istma alla , elektriiste läheb ilusti niimoodi alla , onju , magad seal sees , noh . ja nüüd on juba küsimus selles , et küsimus ei ole enam selles , kas tegemist on Mercedesega , vaid küsimus on selles , kas tegemist on autoga üldse , noh . või on tegemist mingisuguse auto meenutava mingisuguse magamisasemega , eks  et põhjendatud küsimus ja sama asi on nüüd siin Eesti Vabariigiga , et no mis vabariigiga , et vabadusest oleme ju suure osa ära andnud , et Brüsselist tulevad meile seadused , oma raha meil ei ole , noh , meil ei ole iseseisvat kaitsevõimet , meil ei ole ise majandamise võimet , eks , tegelikult me ei suuda ennast toita , me ei suuda ennast katta . nüüd peagi jõuame seda olukorda , kus me ei suuda ennast enam ka energiaga varustada , eks , energiasõltuvus tekib ka veel kõigele lisaks  demokraatiat meil sisuliselt ju ei ole , et parlamenti pääsevad paljud inimesed , keda pole sinna tegelikult valitud , valimisseadus on selline , on ju , rahvaalgatusõigust ei ole , referendumeid algatada ei saa , parlamendis eelnõusid algatada ei saa , riigipea valimisõigust ei ole , riigipead ka valida ei saa , noh . ja nüüd ultimatiivselt ongi see küsimus , et aga okei , ei ole demokraatlik , ei ole vabariik , aga kas on riik , eks , ja siis me jõuame selle õigluse küsimuseni , millele tegelikult osutab ju Makarov selles lõigus , mida sa ette lugesid ja mida sa ise ka kommenteerisid . et vaata , Püha Augustiinus on ju kuulsusrikkalt rääkinud sellest , mis eristab riiki röövlijõugust , on see , et väga paljud elemendid on kattuvad tegelikult , eks , et on olemas ühised eesmärgid , on olemas struktuur , on olemas hierarhia , eks , jagatakse sõjasaaki seal ümber ühiselt vastavalt paika pandud reeglite ja nii edasi , aga defineerivaks tunnuseks , mis eristab riiki röövlijõugust , on see , et kas kogu projekti keskmes on õigluse taotluseks ühine hüve või on see keskmes nagu erahüve , see grupi hüve , eks , mida siis maksimeeritakse kõikide teiste arvelt . ja kui tegelikult õigluse printsiip ei ole seal keskmes , siis tegemist ei olegi riigiga , siis tegemist on suure röövlijõuga , eks , mida ilmestab see kuulus lugu sellest , kuidas Aleksander Suur püüdis kinni selle piraadi mere pealt , eks , kes oma laevaga muudkui rüüstas ja küsib , et kuulge mees , et kuidas sa nagu õigustad seda , mida sa teed , eks ole , et sa sõidad ringi , rüüstad , riisud , laastad , on ju , kõik , siis kraabid kõik endale kokku . ja noh , siis piraat vastas , et noh , mida ma teen , ma teen sedasama , mida sina teed , eks . aga erinevus on lihtsalt see , et kuna mina teen seda oma väikese piraadilaevaga , siis nimetatakse mind röövliks , aga kuna sina teed seda oma suurte armeedega ja oma impeeriumiga , eks , sellises suures mastaabis , siis sind nimetatakse keisriks , on ju . mitte mingit muud vahet ei olegi . ja noh , siin on minu meelest sama probleem , mis aktualiseerub kõikide nende asjade kontekstis , kui nagu seda laiemat pilti vaadata , mis sealt tagant välja paistab .
Ja siin on ka kommenteerida kõvasti absoluutselt, et see Ivan Makarovi lõik muuseas ongi, parafraseeribki teatavas mõttes seda Agustinuse De Civitate Dei lõiku, kus see kuulus lõik, kus ta riigi ja röölijõugu vahe analüüsib. Aga üks tasand, mida me hakkame nüüd augustis nägema, kui Eesti presidendi määramised lahti lähevad, on see, kui tulla tagasi selle farsi kategooria juurde, mis mind on alati tohutult selles protsessis häirinud ja mida ma olen siin ka nagu erinevates saadetes rääkinud, aga ikka jälle tuleb tagasi pöörduda selle juurde nii-öelda presidendi valimiste kampaania. Midagi sellist, mis mängitakse välja nii nagu sõltuks sellest kampaaniast midagi reaalselt inimestele, nii nagu oleksid inimesed ja kodanikud need, kes valiksid Eesti Vabariigi presidenti ja peaksid selle kampaania tulemuse järgi otsustama, millise valiku nad presidendi valimistel teevad. Siis istuvad kõik need inimesed, kes kandideerivad Eesti Vabariigi presidendiks, kuskil laua taga, käib seal ringi Anvar Samost või käib seal ringi mingi Johannes Tralla ja küsitleb neid, kuulge proua see või härra see niimoodi. Mida te arvate näiteks Eesti pensioni nagu süsteemist? No mina arvan seda, et Eesti pensionisüsteem on ikkagi selline, et siin peaks võibolla pensionäridele natukene rohkem niimoodi. Küsitakse, peaks olema rohkem näoga pensionäridele. Näoga rahva poole rohkem peaks olema pensionisüsteem. Väga hea vastus niimoodi. Siis küsitakse, aga kuidas on nii-öelda just nimelt selline kaitsekulutustega, et kas Eesti kaitsekulutused peaksid kasvama või vähenema või kuidas te näete nagu Eesti positsiooni siin keset nagu sellist muutuvat rahvusvahelist olukorda. Ja siis inimesed tulevad, räägivad oma positsiooni, jaa, meil on ikka väga tähtis liitlaste kohalolu Eesti Vabariigis ja kõik muu tähendab. Ja siis rahvas vaatab seda asja pealt. Nii. Aga kas te kullakesed nagu saate aru, et teist, kes te vaatate seda tsirkust pealt, ei sõltu mitte muhvigi. Olete võimelised aru saama sellest kulla inimesed. Nii, teist ei sõltu mitte midagi, mida te vaatate seal. Tähendab, teile etendatakse tsirkust kulla inimesed. Neid inimesi hakkavad valima tagatubade kokkuleppel, esiteks riigikogu, siis omavahelistel kokkuleppetel ja nii-öelda siis valijameeste tagatugade kokkuleppel ja poliitilise manipulatsiooni ja lehmakauplemise tulemusel valijameeste kogu ja siis kui seal ära ei tule, siis me läheb tagasi riigikokku ja võibolla tuuakse jälle välja mingisugune suvaline kandidaat kuskilt ja pannakse lihtsalt tagatubade kokkuleppel pukki. Nii, et ma ei tea nagu sellist kodaniku väärikust tõsisemalt haavavat sirkust, poliitsirkust, kus inimesele etendatakse põhimõtteliselt valikuvõimalust niimoodi, et meie enda põhiseadus seda valikuvõimalust ette ei näe. Ja et inimene vaatab lihtsalt ja siis inimesed tulevad ja räägivad loomulikult nii nagu nad oleksid demokraatliku otsustusprotsessi subjektid, kes tulevad ja hakkavad kena vähem presidenti valima. Mina toetan seda Kaljuranda, aga mina toetan Mart Helmet, valige ikka seal seda, valige Kaljuranda, valige Kaljulaidi. Vaata, mina näen seda, et see on üks oluline asi, et Eesti presidentiks saaks Kaljulaid või Kaljurand ja nii edasi. See on puhas sürrealistlik tsirkus. Ma ei oska nagu muud moodi kirjeldada seda. Ja nüüd me hakkame nagu nägema seda nii-öelda seda presidendi kampaania tasandit siin ilmselt juba kuskil juulikuus loomulikult, aga no, augustis läheb see nüüd ilusti lahti, kus kõik meie kandidaadid istuvad ees ja meile etendatakse seda tsirkust. Ja see on lühidelt kokkuvõetlikult kodanike solvav asi. No kahtlemata. See on kodaniku väärikus solvav, see on Eesti inimesi, Eesti kodanike solvav tsirkus. Nii, kui teil on selline süsteem, et president määratakse tagatubade kokkuleppel, siis säästke rahvast vähemalt sellest jamast,
nii. Pange lihtsalt nagu need kandidaadid kuskile ette, tutvustage neid nagu elementaarsel tasandil, lugege ette see CV kuskil lehes, võibolla teete paar intervjuud kuskil lehes, et millised on inimese vaated ja eks siis tagatoad otsustavad. Kui meil juba selline võõrandumise aste on riigil kodanike suhtes, siis mängige see mäng lõpuni, ärge etendage sellist groteskset sirkust nende valimiskampaaniate jooksul. Ja noh, me saame nüüd näha, kuivõrd groteskseks asi nüüd jälle ka siin nendes kampaanietes, mis augustikuus hakkavad toimuma, et kuidas see meile välja mängitakse. Ja ma ütlen ühe mõtte veel, väga lühidalt, minu arvates peaks opositsioonilised jõud sellele protsessile ja eelkõige ka ühe opositsioonilise jõuna EKRE erakond, kes tahab presidendi otsevalimist, tahab presidendi rahva poolt valimist. Tegelikult ütlema seda, et me ei osale selles tsirkuses, me ei hakka seda tsirkust kaasa tegema. Ma tean, et seda ei juhtu, et poliitikas jahvatavad veskid oma soodu ja poliitikateooria ütleb omasi asju niimoodi. Ma tean, et sellist soomõtlemist see mul täide ei lähe, aga tõeliselt printsipiaalne otsus oleks see, et öelda, et selles jamas me osalema ei hakka. Enne kui ei ole valimis nii-öelda reaalset rahvavalimist, eks siis reaalset rahvaotsustus võimekuse taastamist siin, et rahvas tõepoolest vaatab neid kampaaniaid ja siis läheb mingil hetkel valimiskasti juurde ja annab oma hääle selle mulje põhjal, mis ta nendest valimiskampaaniatest on saanud. Just. Ja ma olen ka selle seisukoga nõus ja ma olen ise ka seda väljendanud, et minu arvates oleks õige otsus. Nad vist lähtuvad sellisest arusaamisest, et ikkagi kui sa nagu ei ole pildil, siis siin pole olemas, kui sa ei osale selles protsessis, siis sa jätad kasutamata võimaluse oma seisukohti tutvustada ja kõlama panna edasi. Aga minu arvates, minu kindla veendumuse kohaselt oleks palju parem otsus see, et on üks partei, kes võtab meie seda valemängu kaasa ei mängi. Mitte lihtsalt nii me ütleme, meie arvates peaks seda tegema teistmoodi, vaid et sa näitad täiesti printsipiaalselt leppimatus sellise inimeste petmise ja valetamisega. Mida see protsess endast kujutab, eks, just kui me oleks tegemist siin mingi presidendi valimisega. Toomas vaatab väga üllatunud näoga seda juttu kuulates, mis me siin praegu räägime, aga no vaata. Et ega me ei eeltagi, et me ühel meelel nendes küsimustes oleme. Mina olen alati aru saanud, et Toomas on nagu meie ikka ühel nõul alati, aga vaatab, et praegu kõige vaatab sellise imeliku näoga. Jah, väga imelik. Ega jääme lugupidalt eri arvamuse, et ega ei peagi alati kõiges küsimustes nõustama. Ma ka ei nõustuks, kui ma oleks osa selle sama valemängu produktis. Aga mida ma nüüd rääksin? Ma rääksin seda, et jah, see sama, mis sa ütlesid, et täielik osa võtmatus sellest valemängust oleks palju mõistlikum positsioon ja siis ehitada sinna ümber kogu see, et kui te tahate, et see valemäng lõpeks, siis meie oleme kindlalt seda meelteks. Ja ma usun, et nad on ja nad tahaksid seda põhimõtteliselt muuta, aga sa pead seda ka tõestama, oleme selle, et sa ise sellises valemängus ei osaleks. Ja praegu on nad selles olukorras, nad tahaksid algatada ka ju põhiseaduse muutmise eelnõud parlamendis, et taastada riigipea otse valimine, nagu see 33. aasta põhiseadus oli ette nähtud, aga ei saa. Põhiseadus näeb ette, et saab sellise põhiseaduse muutmise eelnõu algatada vähemalt viiendik parlamendi koosseisus, mis on siis 21 parlamendi liiget. EKRE-l on teatavasti 19 kohta parlamendis ja kogu parlamendi peale kujutad see, et ei õnnestu leida kahte inimest teistest erakondadest või erakonnata liikmete seast, kes oleks nõus sellele eelnõule allkirja panema. Kus juures eelnõu oleks koma koha täpsusega täpselt sama, mida Keskerakond on varem korduvalt esitanud teadmise, et see nii kuni läbi ei läheks. Ükski Keskerakondlane ei ole nõus alla kirjutama sellele samale eelnõule, mis on Keskerakonna enda eelnõu koopia. Mis näitab ka seda, milline tegelikult täielik pettus ja selles mõttes etendus, farss, kogu see meie poliitiline tsirkus on, eks. Tegelikult ei olegi. Eelnõu esitatakse siis, kui on lootust, et see läbi ei lähe. Mitte, et on lootust, et on kindel, et see läbi läheks. Et siis saab sellega nagu koguda mõnusaid selliseid plusspunkte. Me ju tahtsime presidendi otsevalimist, aga ei tulnud. Aga siis, kui on lootust, et läheb läbi, siis me ei toeta. Mis näitab, tegelikult on puhas valemäng kogu asi algusest peale. Aga muuses seda sinu poolt ennem räägitud kuulates, ma mõtlesin, et hea oleks tegu selline võrdpilt, et kujutad ette, et meil on Juku, Miku ja Manni näiteks, kolm last niimoodi, kes viiakse poodi ja nüüd viiakse jääti selle eti ette. Juku, Miku ja Manni, et meil on täna siin nagu tõesti võimalik, nagu meil on mitmesuguseid jäätiseid siin. Meil on siin plombiir,
väga hea vaniljeplombiirded. Siis meil on siin šokolaadijäätis ka väga maitsev. Siin meil on maasikajäätis ja kookosjäätis ja mangojäätis ja no midagi on seal veel, vafliga. See on vafliga jäätis, on krõmsupamba all veel, et õige head. Ja siis meil on siin erinevad onud ja tädid, kes tulevad teile räägivad, et mis on need, kes on teinud need jäätised, mis tema jäätis on hea, mille pärast. Ja siis teine jäätis ja kolmas ja kuulake nüüd hoolega ja tehke märkmeid ja niimoodi. Ja siis lõpuks küsitakse, et no millist jäätist te siis tahaksite. No Juku, mina tahaks seda vafli jäätist niimoodi ja Manni ütleb, mina tahaks šokolaadi jäätist. Ja kolmas ütleb, et ma tahaks seda vanilje jäätist. Mulle meeldib see vanilje jäätist kõige rohkem selle kuuldupinnalt. Ja siis lõpuks öeldakse, aga teate mis või? Saate hoopis banaani kõik niimoodi. On kõik. Ja see ei, aga me kuulesime ja ikka tutvustati ja räägite sinne ja minul ikka see ei, et ega teie ei valise mitte midagi. Palun, näed, siin on sinu banaan, siin on sinu banaan ja siin on sinu banaan. Nii, minge nüüd ära ja mängi ka uues palli niimoodi. Et umbes on selline nagu selline pilt mul nagu kangastust jõutu kuuletas. Et kogu asi on nagu täielik nagu mõttetus, et mida sa siis nagu räägid nendele nendest jäätistest ja tutvustada selgitada ja justkui nagu valikuid. Eks et tegelikult lõpuks sa valida mitte midagi, need uuaks hoopis mitte rääkimata sellest, et sa ei saa ühte jäätistest, mida tutvustati ilma, et saaksid ise valida, vaid saad üldse mingi muu asja, millest polegi üldse varem juttu olnud, eks? Kes ütles, et sa üldse jäätist pead saama, et ole õnnelik oma banaaniga ja ongi kõik. Et noh, umbes selline protsess. Ja noh, siis mõtledki, et nagu riiklikul tasandil koheldakse kodanike põhimõtteliselt samasugusel viisil. Noh, lihtsalt natuke rafineeritumas vormiseks. Et see on lihtsalt alandamine. Ja inimeste, noh, ma ei tea, mõnitamine põhimõtteliselt. Ja siis rääkida, ei, ikka meil on demokraatia, siin on demokraatlik riik, ikka mitte nagu mingi tead kuskil tead seal Ungaris või Poolas või Venemaal või ma ei tea kus, eks. Et noh, naeruväärne lihtsalt, et noh, sellest asja ei ole nagu ei ole väärikas teha oma enda kodanike suunal. Kus juures, jah, noh, ma ei tea, siin on veel mitmeid aspekte, millest võib rääkida. Tahtsid ise midagi lisada? Ma tahtsin tulla selle presidendi institutsiooni ütleme siis niimoodi kirjelduse või praktika juurde. Et kui siin rääkida sellest presidendi valimiste absurdumist, siis ära oleks vaja ilmselt mainida ka selle institutsiooni selline teatav enda absurdum, milliseks ta on välja arenenud nende esindajate kaudu, kes seda presidendi tooli on kulutanud. Ja üks aspekt, mis siin on juba läbi käinud selles jutus, sina mainisid selle ära, on selline moraali lugemise aspekt. Et huvitav on see, et kui me vaatame seda Eesti presidendi institutsiooni, siis Eesti põhiseaduses ei ole nagu poole sõnagagi mainitud seda, et Eesti vabariigi president peaks niimoodi kuidagi tooma mingisugust nagu rahva ette mingit moraali jutlust. Vaid Eesti vabariigi presidendi kohused on seal paika pandud, eelkõige selleks on riigi esindamine ka välispoliitilises suhtluses ja siis on presidendil veto õigus välja kuulutamaks või mitte kuulutamaks seadusi. Nii. Ja see on enam-vähem kõik. Seal on pudipadi veel. Teeb ettepaneku valitsuse moodustamiseks. Ja siis on loomulikult häda olukorras on Eesti vabariigi sõjaolukorras on just ülem juhataja. Aga tuleme selle juurde nagu tagasi, selle moraali jutluse lugemise juurde. Ma täna mõtlesin seda, et huvitav on see, et kuidas Eesti vabariigi presidendi tool on devolveerunud selliseks nii-öelda sekulaarse moraali jutluse pidamise kohaks. Et kui me vaatame seda, et kus see pihta hakkas, noh, siis Eesti vabariigi esimene president iseseisvuse taastamise järel Lennart Meri, no võis seda endale lubada võib-olla sellepärast, et tegu oli siiski autoriteetse inimesega Eesti ühiskonnas ja 90-ndate alguse poliitiline kemplemine oli ka selline, et kus tõepoolest siis nii-öelda mingeid moraali baasprinsiipi ja väärikuse baasprinsiipide välja toomine ei olnud sugugi paha ja tuli ühiskonnale ilmselt kasuks. Aga sealt edasi on asi arenenud sinnamaani välja, et eelkõige Toomas Henri Kilvese ja Kersti Kaljulaidi puhul on näha seda, kuidas on võetud omaks selline Lennart Merilik positsioon,
aga täidetud see põhimõtteliselt sellega, mida ütleb Makarov siin artikli alguses, ehk siis need ei ole Eesti rahva presidendid, vaid on riigi poolt määratud ametnikud teatud mõttes poliitilise äri ja korruptsiooni tulemusel sündinud üksused, sündinud nii-öelda valikute tulemused. Ja vähe sellest, tegelikult siia võib lisada veel, need presidendid on olnud ühe konkreetse liberaalse, libaliberaalse maailmavaate sõnumitoojad ja sõnumikandjad ja moraali jutlustajad siin ühiskonnas ja president Toomas Hendrik Ilvese puhul võib ütelda seda, et tegu on olnud põhimõtteliselt USA ja Angloameerika globalismi saadiku ja jutlustajaga, pluss loomulikult kogu see liberaaldemokraatlik jura sinna veel peale. Nii. Ja nüüd on siis istutud sellele toolile ja põhimõtteliselt tuldud välja sellise ühe suunalise moraali jutlusega Eesti ühiskonna poole niimoodi. On olemas head ja on olemas halvad. On olemas liberaaldemokraate, ehk siis heade pooleks ju. Ja siis on sellised rahvuslikud jõud, kes nagu Kersti ja konservatiivsed jõud, kes nagu Kersti Kaljulaid ütles ka välja kohe, et sellised valitsused nagu näiteks Keskerakonna EKRE ja Isamaa poolt moodustatud eelviimane valitsus oli põhimõtteliselt ohuks põhiseaduslikule korrale ja Eesti julgeolekule. Ning ta ütles välja ka, et nagu Makarov ikkagi toob siin välja alati I hate them selles foreign policy interviews. Ja see on hea positsioon nagu rahva ühendamiseks ja tülide silumiseks ja täpselt deklareeri avalikult välismeedias, keda sa vihkad kõik, kes pärast hakka nagu rääkima, sa kõigi presidenti. Ja mida me näeme siin? Ja mida me näeme siin? Tegelikult me näeme seda, et Eesti Vabariigi presidendi institutsioon on sellises positsioonis toiminud rahva süstemaatilise lõhestajana. Ta on toiminud ainult ja ühemõtteliselt nii-öelda sellele eesmärgile vastu, mis ta tegelikult peaks olema, siis rahva ühendaja. Ta on toiminud põhimõtteliselt Eesti rahva mingisuguse ideoloogilise lõhestaja positsioonina. Kersti Kaljulaid on suutnud seda suurepäraselt välja mängida, kas või sellele aasta nii nimetatud vägivalla ennetajale Mikk Pärnitsale ka seda vägivalla ennetaja preemiat siis koos Raivo Aegiga andes ja seal niimoodi naeratales, eks ju vahetult enne taasiseseisvumispäeva. Ja need on kõik olnud sellised näited sellest, kuidas globalistliku ideoloogia liberaalse ideoloogia selline ülempreestrinna või ülempreestri positsioon presidendi toolil on tegelikult Eesti ühiskonna tegelikke vajadusi arvestades täiesti kasutu. See toimib kontraproduktiivsena, see toimib sellise institutsioonina, mis Eesti rahvast lihtsalt lõhestab. Ja targem oleks üleüldse selline institutsioon sellisel kujul eemaldada Eesti Vabariigi institutsioonide nimekirjast. Jah, tõsid on, see on mingi 4,5 miljonit eurot, vist nüüd iluti Kaljulaid küsis veel juurde sinna. Miljon aastas. Juurde, vähe on natuke raha. Ja see oleks märkimisväärne kokkuhoid, seda enam, et tegemist on institutsiooniga, mida reaalselt tegelikult tõesti ei ole vaja. Ja nüüd ma ei tee nagu nalja või selles või nagu liialda või ei ürita mingit suuri sõnu teha, seda reaalselt tegelikult tõesti ei ole vaja. Väga lihtne oleks põhiseaduslik institutsionaalne süsteem ümber mängida natukene niimoodi, et need funktsioonid seal ära hajutada. Ja mine vähesed, mis seal on. Ja ongi kõik. Tegelikult ei ole üldse vaja. See on pseudo institutsioon. Ja sellepärast on see pseudo asjadega tegelikult, kus tal reaalselt ei olegi mitte millegagi tegelikult tegeleda. Tal ei olegi sisu. Aga tal võiks olla mingil määral. Minu baaspositsioon on see, et see tuleks likvideerida. Igal juhul, kas see on rahva poolt otse valitav või ei ole valitav, igal juhul tuleks likvideerida. Aga kui ta alles jätta, siis ta peaks olema tingimata rahva poolt otse valitav. Muuses seal on mitmed huvitavad aspektid veel, mis seda positsiooni toetaksid. Näiteks see, et sellisel juhul oleks tegemist ainukeste valimistega Eestis, kus kõik inimesed saavad valida samu kandidaate. Paned tähele, see on tegelikult väga huvitav asi, et me oleme siin kogu rääkida, meil on demokraatia ja me ikka valime omale juhti nii edasi. Aga mina nüüd elan Põlvamaal või ma elan, ma ei tea, Raplamaal või ma elan
Viljandimaal kuskil, Pärnumaal, siis tegelikult parlamendi valimistel mul ei ole võimalik valida endale parlamenti seda inimest esindajaks, keda ma tahan valida siin. Ühed valimised on veel Euroopa parlamendi valimised, kus on üle Eestiline nimekiri. Aga no, need lähevad Eestist minema üldse ja teostavad oma seda mandaati kuskil väljaspool Eestit. No jah, Eestit esindades küll mingis mõttes. Ja see on jah, selline vahevariant, ütleme nii. Aga me räägime Eesti institutsioonide mehitamisest nii-öelda. No siis pole mitte ühtegi, sest mina ei saa parlamendi valimistel valida endale parlamenti seda inimest esindajaks, keda ma tegelikult tahaksin seal näha. No, mul võib see juhtuda, eks, kui mul on, kandideerib selles ringkonnas, kus mina olen parasjagu elamas või registreeritud, aga see ei pruugi juhtuda. Ja enamasti see ei juhtu inimestega, nii ma arvan, lihtsalt, et talle pannakse, et sinu ringkonnas näed, on võimalik see valida neid inimesi ja ongi kõik. Et olgugi, et me ei räägi ju kohalik omavalitsuse valimisest, või me räägime ju parlamendi, riigi esindusorgani, kõrgema seadusandliku organi valimisest ja komplekteerimisest, mis on selles mõttes nagu üsna jabur. Et mina tahan ikkagi parlamendis oma esindajana näha seda inimest, keda ma tahan seal näha, no, kõikide kandideerivate inimeste seast loomulikult. Ja president oleks siis ainukene, keda me saaksime kõik valida ühiselt, elad sa kas Ruhnu saarel või elad sa Kohtla-Järvel või elad sa, ma ei tea, Misso vallas kuskil Värskaseks, vahet pole. Nii, kogu rahvas tuleb kokku ja nüüd tahame, otsustame ühes koos, et kes on see inimene, keda meie tahame näha riigi peana. Nii. Ja sellisel juhul oleks tõesti nagu selles mõttes suur sümbolväärtus, et ühte inimesse koonduks tegelikult noh, väga laia põhjaline selline autoriteet, ja mis ta on saanud puhtalt läbi demokraatliku sellise legitimatsiooni protsessi. See ei pruugi olla piisav, see autoriteet, nagu sa oled nagu intellektuaalselt küündimatu, harimatu, matslik ja nii edasi, aga vähemalt sul on väga ulatuslik rahva toetus. Nii. Ja see annaks ka siis presidendile võimaluse üleüldse mingisugust moraali kõnesid pidada. Eks mille pinnalt sa meile mingisugust moraali loed siin, kes sa oled? Eks? Et saaks vastata selle küsimus, kes ma olen see inimene, kes, kelle rahvas on valinud riigi peaks. Nii, on veel midagi öelda või? Et see on väga tugev argument tegelikult, et ükskõik, mida sa sinna vastu paned. Fakt no on see, et ta on saanud selle toetuse. Sina ei ole saanud, eks tema on saanud. Nii. Aga tal ei ole seda. Ei ole seda Toomas Hendrik Ilvesel, ei ole vähe siin jälle muhjata midagi. Et ei olnud siis, ei ole nüüd. Ei ole ka Kersti Kaljulaiul seda. No ei ole lihtsalt. Ne? Ja siis muutubki see asi nagu totaalseks farsiks, et sa tuled välja, teed sellest nägu, nagu mina olen nüüd see, kes on, nüüd räägib teile, kuidas siin ikkagi on asjad, eks ole. Ja siis nagu lihtsalt kõik teavad, eks ole, kuule, kes sa meid oled, üldse. Sama hästi ma võin ise sinna lavale ronida midagi rääkima hakata, et sul ei ole mitte mingist autoriteeti tegelikult. Ja noh, ongi nali. Ja noh, siis lisandub sinna otse veel see, eks, see aspekt, mida sa ka kirjeldasid hästi, et sa peaksid olema justkui nagu lepitaja. Et sa oletame, et parlamendis on parteid totaalselt tüldipööranud, eks. No, keegi peaks nüüd olema tõesti riigis, kes saaks öelda, et kuulge, aga tulge istuma nüüd maha ja räägime selle asja selgeks, et noh, teeme mõned veinid lahti minu poolest jää keldris või kuskil mujal ja no, arutame seda asja, võtame terve õhtu ja võtame joogid autosse, autosse natuke lase vedasi. Ei, absoluutselt, et võtame rahulikult, eks, üritame nagu rääkida lihtsalt teineteisega ja nagu saavutada mingisuguse teineteise mõistmise, sõltumata sellest, kas me mingi lahenduseni jõuame või mitte, eks. Aga kuidas sa sellist asja hakkad tegema? Kuidas sa hakkad sellist asja tegema, kui sa oled ühemõtteliselt positsioneerinud ennast teatud jõudude vastasena ja teatud jõudude siukse abistajana või eestkõnelejana, eks nagu Kaljulaid seda selgelt on teinud näiteks. Ja tema toetab, eks ole, sotside positsioone ja Reformierakonna positsioone, Eesti 200 positsioone ja roheliste positsioone, noh, Keskerakond on siuke keerulisem suhe, eks. Ja siis on selge, et on vastu nagu sellisele noh, konservatiivsetele positsioonidele, rahvuslikele positsioonidele. Kuidas sa kavatsed sellise platformi pinnalt hakata kedagi ühendama või midagi rääkima? No tulemiseks ongi see, et kui kutsub Martin Helme, kutsun kõigi parteide esindajad Kadriorgu rääkima midagi. Martin Helme, ma ei tule lihtsalt. Mida ma tulen sinna? Ma tean väga hästi, et sa oled rahvusvahelises meedias deklareerinud, kuidas sa vihkad meid ja kõik ja edasi. Mida ma tulen sinna rääkima? No, sest lootused töö mõtetu ettevõtmine. Nii et üks asi tuleneb sellest strukturaalsest defitsiidist, et ei ole autoriteet, ja teine asi tuleb ka sellest isiklikust käitumisest, kuidas see vähenegi, mis sul võiks ehk olla. Noh, sa pead aru saama, et mul on väga vähe seda, aga sa oled sellega veel maha mänginud, niimoodi, et pole seda piskut ka enam ei ole niimoodi, et siis no, siis ei ole tõesti nagu mitte midagi muud teha, kui öelda, et kogu see poolt tuleks kinni panna ja Eesti ühiskond üksnes võidaks sellest, mitte ei kaotaks. Kaotaksime ära selle lõhestaja, kes pidevalt tegutseb juba, ma ei tea, nüüd 15 aastat järjest Kadriorust. Ja teiselt poolt hoiaksime natuke raha kokku. Riiklik lõhestaja. Kui see on siin haljata, kui me küsime, kas meil on näiteks politsei ja piirivalve ameti orkester ja kaitseväe orkester või meil on meil Kersti Kaljulaid koos oma ametkonnaga, siis minu jaoks täitsa siiralt, ma ütlen ausalt ka, ei ole mitte mingist küsimustki, kumba ma kõrgemalt hindan.
riikliku väärikuse ja üleüldse nagu riigi idee elus hoidmise seisukohast. Pole üldse mitte mingit küsimustki kohe, ühe mõttele küsimus, kohe poolt kinni ja pole siin mitte midagi. Ei kaota sellega absoluutselt mitte midagi. No nii, et noh, mõtlen, võib-olla lihtsalt omalt poolt ma lõpetuseks tooksin uuesti üles selle küsimuse, et need ei ole retoorilised küsimused, kui me räägime sellest, kas Eesti on demokraatlik riik, kas Eesti on iseseisev riik või kas Eesti on üleüldse riik. Ja nende küsimuste tõstatamist ei maksa nüüd näha mingisuguse soovina kuidagi kahandada eestlaste eneseusku või midagi sellist. See on nende jaburad loosungid. Need on reaalsed tõsised küsimused, millele on vaja otsida pidevalt vastuseid ja kui me hakkame neid küsimusi ignoreerima, siis me muudame ennast eriti lihtsalt manipuleeritavaks. Nad võivad teha ükskõik, mida nad tahavad, kõik maha mängida, kõik ära müüa, kõik ära erastada niimoodi. Ja öelda lihtsalt, ei noh, meil on ikka siin iseseisev demokraatlik vabariik, aga noh, loomulikult meil probleeme on ja nii edasi, et kõigil on probleeme. Ei, lõpetakse jutt ära, te olete kõik ära müünud tegelikult, kõik ära hävitanud. Ei ole ei demokraatiat, iseseisvust ega riiki lõpuks niimoodi. Ja me oleme kogu aeg tukastanud, maganud selle uinutavate juttude kontekstis, et need asjad on ikka paigas meil, et nendele me ei pea ju rääkima. Ma arvan, vastu pidi nendest asjadest peaks väga teravalt rääkima, sellepärast, et vastasel juhul läheb kaotsi see, mida üleüldse me põhiseadus oleme deklareerinud sellise peamise väärtustama või ideaaline, mida siin poliitilises süsteemis hoida. Lühidalt kokkuvõttes võiks öelda seda, et kui Eesti Vabariigi presidendil üleüldse oleks mingisugune roll, siis oleks see roll saavutatav rahva poolt valimise kaudu, ehk siis rahva ühendaja roll. Ja siis sellisel juhul oleks ka tõene see ja võiks öelda seda, et me võiksime leppida selle olukorraga. Eesti rahvas ongi sellise presidendi omale valinud, näiteks Marina Kaljuranna, sotsiaaldemokraatide liikme. Millegi pärast valis Marina Kaljuranna. Ja Marina Kaljurand tuleb sealt oma selliste sotsialistlike kõnedega, kogu aeg räägib pahasti ja halvasti konservatiividest ja hurjutab neid niimoodi. Ja siis me saame leppida sellega. Sellepärast, et ise valisime põhimõtteliselt, me oleme ise rahvana teinud sellise otsuse. Ja siis võite öelda, et rahvas väärib oma juhti. Ja alati on see lihtsam leppida, kui sa oled ise oma otsuse taga, mille sa oled teinud. Kui seal on peale sunnitud otsus kellegi teise poolt, siis on sellega väga raske leppida, kui sa oled ise, siis sa võtad ka selle vastutuse ja ütled, et meil ongi selline rahvas, midagi pole teha. Valisime näiteks ise, tahtsime omale Kersti Kaljulaidi presidendiks, nüüd tuleb Kersti ja hurjutab kõiki konservatiive iga jumala kord, kui ta kuskile riigi pühal kuskile tuleb. Või rääkides ja tulles tagasi muuses Ratase juurest, selle Makarovi ühe artikli juurde veel tagasi, kus ta räägib meile Kadrioru kankaanist kahele solistile ja ühe liikmelisele orkestrile, viidates riigikogule loomulikult kui peamisele valija üksusele, siis ütleb ta, et meil on põhimõtteliselt kaks väga halba valikut nendel eelseisvatel presidendi määramistel. Et üks on president Kaljulaid, kes on juba andnud muuses lääne elu küsimusele vastates sellise vastuse, et tema oma riigile mitte kunagi ei ütle. Samas ta otsevalimisi loomulikult ei toeta ja Makarov teeb sellest järelduse, et ta arvab, et ta elab riigis, kus on 101 inimest põhimõtteliselt, kes teda võivad valida või mitte. Ja kus juures oleks siis veel nii, et 101 valiks, et tegelikult lepitakse see kokku parteide tagatubades. Kõik teavad ka seda, et isegi see on pettus. See on ka pettus. Just. Eks seda? Kui sina ütled, et ei ole riigikogu valimised, need on määramised. No kuidas ei ole riigikogu liikmed ju valivad? Ei vali ju. Nemad ka ju ei vali. Et see muudab selle asja veel nagu topelt näotuks. Jah, aga jah, tõepoolest, see oleks nüüd üks võimalus, kuidas üleüldse anda siis põhimõtteliselt presidendile mingisugunegi autoriteet. Ja kui seda ei tehta, siis tuleks presidendi institutsioon Eestis lihtsalt ära kaotada. Sellest ei, nagu korduvalt on siin öeldud, siin saates, sellest ei kaota Eesti Vabariik mitte midagi. Võidab. Võidab. Ja noh,
veel kord tahaks ühte asja veel korrata, mida ma eelnevalt mööda minnes puurutasin, on see, et... Vabandust, mul tuli meelde, mida ma tahtsin nüüd ütelda kogu selle asjaga, et ma tahtsin jõuda sinna poole välja, et meil on kaks halba valikut, aga muuseas, ma ütlen ka selle nüüd täitsa ausalt välja, minu enda positsiooni olles mitte Jüri Ratase ega Keskerakonna fänn, olles väga kaugel sellest ausalt öeldes ja olles korduvalt kritiseerinud siin endes saadetes nii Keskerakonda, kui Jüri Ratast oma sellise selgrootuse pärast nagu erinevates küsimustes, toetades Rail Balticut positsioonis ja minnes valitsusse, vabandust, olles vastu Rail Balticule ja valitsuses toetades ja nii edasi, nii edasi, nii edasi, laveerimises seal perekonna küsimustes ja kõikides muudes asjades, julgen ma muuses väita, et Kaljulaidi ka võrreldes on Jüri Ratas oleks oma ümmarguse jutuga, oma ümmarguste vastuste generaatorit tööle pannes põhimõtteliselt parem kandidaat Eesti Vabariigi presidendiks kui Kaljulaid. Sellepärast, et ma kujutan täitsa ette sellist võimalust ja ma ütlen seda nagu kogu omane sellise nagu teatava irooniaga, et ma kujutan ette sellist võimalust, et Jüri Ratas tuleb Eesti Vabariigi tähtpäeval kuskile sinna lavale ja ta ei löögi suurt osa rahvast niimoodi jalaga hella kohta, eks ju. Vaid ta peab sellise ümmarguse mitte midagi ütleva kõne ja võrreldes põhimõtteliselt Kersti Kaljulaiu mitte midagi ütlevate ümmarguste kõnedega, kus on alati sisse pandud mingisugune torge rahva ühele osale, rahva konservatiivsele osale niimoodi, oleks see juba edasi minek sellest, mida Kersti Kaljulaid endast praegu kujutab. Jah, selles mõttes, et kui sul on kaks kõnepidajat ja ühe mõlema puhul on teada, et midagi nagu olulist intellektuaalselt välja paistud, midagi see nagu nii ei tule. Aga üks on selline, kes kipub veel teda otse nagu ropendama ja nilbitsema nagu kõneda, siis on igal juhul parem, kui see teine nagu läheb kõnepidama. Et selles mõttes ma olen nõus ja kui on valida, kas sa saad, näiteks 10 tulid sa saad, eks? Ja kui sul on valida nüüd, kas sa saad seda, ütleme, mingisuguse pitsaga või seal mingi kaseoksaga, siis on kaseoksaga parem saada. Seda ma loodan, ma arvan, see ei päde siin pool praegu. Ma loodan tõesti Ratase peale seda, et see oleks juba nagu tõeline jama. Mina selle mõttes suga jään eri arvamusele, et tegemist on ikkagi sellise inimesega, kes käib Bilderbergi gruppi kohtumistele sellist asjale, et see ei ole Eesti Vabariigile kohane president. Tegelikult parem on ta kindlasti Kaljulaid, sellega ma ei eita, aga kohaseks ja heaks lahenduseks, sobilikuks lahenduseks ma teda kuidagi pidada ei saa. Ei, mina ka mitte. Ma lihtsalt ütlen, et on, ma ütlen põhimõtteliselt kogu sinna sellesse väitesse sisalduva irooniaga, et tegu oleks kõvasti parema variantiga kui Kallasega. Ma mõtlen, kas see pitsaga on ka parem saada kui pitsaga? Ei, ma arvan, et ta on täiesti võimeline tegema niimoodi, et ta ei annagi nagu peksa, et tema ümmarguste vastuste generaator tegutseb niimoodi, et ta suudab pidada kõne, milles nagu ei löödagi mingisuguse pitsaga. Ma ei arvagi, et keegi siin nagu otseselt peksa hakkaks saama, aga lihtsalt nagu mitte, et... Ikkagi tahaks nagu jõuda selleni, et meil on ka nagu õigus loota nagu reaalselt nagu heale presidendile. Mina sellega nagu näiteks selle nõus ei ole, et ma arvan, et siit ei tule... Ei, loota küll, aga et siit midagi tuleks. Ei, seda muidugi, et ei tule. Seda ma olen tõesti, selles ma olen lootuse kaotanud. Ei, seda muidugi ei ole mõtet loota, et siit reaalselt tuleb, aga see lootus võiks nagu ikkagi olla inimestel õigusena vähemalt, et nagu võiks tulla, eks, et... Et muidu ei ole nagu üldse mõtet ennest asjadest enam rääkida. Aga ei, selles mõttes ma olen suga nõus, et loomulikult, kui nüüd võrrelda Ilvesega või Kaljulaiuga, siis Ratas oleks, kuidas oleks Lõdva Randmega, ilmselt parem president. Just nimelt nende põhjustel, mida sa juba kirjeldasid, et ega suudaks vähemalt hoiduda sellistest otsustest konfliktide loomisest ja nende suuremale lõkke puhumisest. Aga mehe taust on muidugi selline, mis nagu tegelikult iseseisvale riigile nagu kohane ei ole. Tegelikult siin aktualiseerub jällegi see, et kõikidel inimestel, kes on avaliku võimu teostamise juures, peaks olema lihtsalt seaduslik kohustus deklareerida kõik võimalikud oma organisatoorsed kuuluvused ja muud seosed. Sa pead avalikustama, sa teostad avaliku võimu, sinu puhul peab olema avalikult teada, kes sa oled mees. Kuhu sa kuulud, kelle huve sa esindad võibolla, kelle huvide esindamise suhtes võib vähemalt esine kahtlus tekida nii edasi. Selline asja ei ole õigustatud, et sa pöörgid kõige kõrgematele poliitilistele positsioonidele, aga samal ajal varjad oma enda organisatsioonid, sidemeid ja taustasid. Ja mis on muidugi veel oluline,
nüüd ma jätkan seal, kus ma ennem pooleli jäin, on see, et riikliku väärikuse seisukohast oleks tohutult oluline printsiibina saada aru see, et me ei hakka teisi kritiseerima, teiste sisepoliitilisi probleeme kritiseerima ennem, kui me oleme enda asjad nagu põhimõttelised asjad nagu korda teinud. Sellest rääkiseks Ungari välisminister sinule antud intervjuus. Rääkisime sellest saates, kus me kommenteerisime seda intervjuud. Aga siin võib sellest uuesti rääkida, et see, et Eesti käib ja vingub teiste riikide kallal ning sisepoliitiliste probleemide pärast olukorras, kus meil on endal sügav demokraatia defitsiit, sügav. Riigikogu valimised on täiesti puudulikud, eks? Ei saa sinna parlamenti valitud need inimesed, kes kõige rohkem hääliseid, vaid need, kelle parteid ise panevad nimekirjas kõrgemale kohale. Rahvaalgatusõigus pole siiani tagasi antud, mis läks riigipöördiga kaotsi 34. aastal, eks? Ei ole, ei saa parlamendis algatada eelnõusid, ei saa algatada rahvahääletus, ei uutada seaduste vastuvõtmiseks ega ka vastuvõetud seaduste tühistamiseks. No ei saa, noh. Jaak Valge räägib nagu rikkes gramofon sellest juba aastal, et tuleb taastada rahvaalgatusõigus, kui me tahame rääkida Eestis kui demokraatlikust riigist. Kurdid kõrvad, nii on kõik vaatavad kuskil mujale ja teevad nägu, et ei kuulnud seda, et noh, piinlik. Presidenti valida ei saa, eks? Riigipead valida ei saa, naabruskond riikides igal pool saab, eks? Eestis ei saa. Ja siis lõpuks paned siin otsa veel mõned asjad, et nad ei saa muidugi seada üles ka presidendi kandidaate rahvas, eks? Ei ole võimalik seada rahva poolt üles kandidaat ise, kui rahvasi valiks, eks võiks selline õigus olla, aga me paneme ette kandidaatid, et see inimene kogusime, et need 50 000 allkirja soovime, et see inimene oleks ka, mis me näeksime, eks ole, mis siis saab selle protsessi käigus vähemalt. Ja no siin otsa paned veel selle, et parteid on ise endale kirjutanud välja nagu hiiglaslikud toetused riigi eelarvest, sidudes ennast täielikult lahti nagu rahva toetusest, selles mõttes, et rahvas ei saa parteide positsioone mõjutada läbi selle, kas nad neile annetavad või annetavad, nii pole seda raha vajagi, nad on riigi eelarvest, mis tähendab riigi eelarvest, nad võtavad meie kõigi raha ilma, et meie oleksime selleks nõusolekut avaldanud, eks? Lihtsalt võtavad. Seadusega määrame Markus Järvilt nii palju, temalt nii palju, Vooglaiult nii palju, teistelt nii palju, võtame endale lihtsalt, jagame ära. Noh, nagu rööbli jõuk põhimõtteliselt niimoodi. Siis jagame liikmete vahel ära, eks? Vastavalt sellele, kes on tugevam ja kes on nõrgem. Et nad siis lihtsalt pilt on selline, et no, te teete nalja või? Et minna siin Ungarile või Poolale või kellelegi teisele rääkima midagi sellest, kuidas nagu demokraatia ja õigusriigi printsiip austada, et noh, et nali, noh, ma ütlen, siin võiks selle jätkata, eks? Meil oli üks referendum, oli lootus saada, mitme aasta jooksul? 17 aasta jooksul, enne siis päev enne seda, kui parlament peaks vastava otsuse tegema, tulevad jõustruktuurid, ütlevad ei, et noh, see asi ei lähe mitte, eks? Ja tõmbavad vee peale kogu asjal, et noh, millest me räägime, vabandust? Et võiks sellise poliitilise kokkuleppe teha, et keskendume sellele, et oma riigis teha asjad nagu elementaarsel tasandil korda ja ennem mitte ühtegi sõna kellegi teise nagu sisepoliitiliste probleemide kohta, mitte ühtegi sõna, lihtsalt täiesti suu kinni vait lihtsalt ja ongi kõik. Ehk kui just genotsiidi kuskil toime ei panda, ütleme niimoodi, et no täiesti no, läheb asi nagu käest ära, siis niimoodi lihtsalt suu kinni. Et minul oleks selline ettepanek ja alustada võiks sellest, et kaks varianti, presidendi institutsioon likvideerida või anda rahvale õigus seda presidenti ise valida. Ongi kõik väga lihtne asi, väga teostatav asi, konkreetne asi. Ja ainuke küsimus, mis õhku jääb, ongi see, kas te reaalselt soovite üleüldse midagi teha, et olukorda parandada või naudite mõnuga seda olukorda edasi ja valetate jätkuvalt, nagu meil ei olekski probleemi. Mina arvan, et armas laulurahvas hakkab ilusti alates 10. augustist presidenti valima endale ja lugema intervjuusid ja vaatama telekat, kuidas presidendi kandidaadid neile esinevad. Ja armas laulurahval pole häda eriti midagi. See on minu prognoos. Jah, eks siis see on ka üks selline olukord, mis on ju võimalik, et pole lihtsalt sisu. Et avaldada piisavalt survet süsteemile, et süsteem ennast muudaks. Siis tuleb leppida olukorral. Siis saab küsida presidendilt, et kuidas on, kas pintsi pannakse juurde või ei panda. Eks siis vaatame 10. augustil ja sealt edasi. Kõike head ja suur tänu teile kaasa mõtlemast.